Diksa pariksa Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih miwah Ida Adi Diksita Istri Wangbang Pinatih, Griya Agung Arya Wangbang Pinatih, Desa Pakraman Padang Sambian, Denpasar, kamargiang ring griya irika. Upacara padiksan puniki pinaka dudonan pamargin karya Resi Yadnya sane jagi kamargiang ring rahina Buda Wage Menail, purnamaning sasih kedasa sane jagi rauh. Saking semeng panyatusan uleman miwah Ida Pedanda rauh ring Griya Agung Wangbang Pinatih Padang Sambian, sajeroning nyaksiang pamargin upacara diksa pariksa Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih miwah Ida Adi Diksita Istri Wangbang Pinatih. Ketua PADI Bali, Profesor Gusti Ngurah Sudiana maosang, diksa pariksa Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih miwah Ida Diksita Istri Wangbang Pinatih Griya Agung Wangbang Pinatih Padang Sambian Denpasar, pinaka upacara mautama pisan sane kapikamkam antuk PADI Kota Denpasar. Anggannyane pinaka saksi amung nyaksiang saha nyelehin kayun Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih munggah dados Diksita. Rektor IADN Denpasar puniki taler rumasa bagia riantukan malarapan antuk diksa pariksa puniki, jagi prasida ngwijilang brahmana saking ware Ida Empu Sidi Mantra, sane majanten jagi ngicen ayah-ayahan majeng umat. Yening sampun Ida dados maraga Diksita, titiang ngamanahang Ida wantah Diksita sane luih. Indik daging-daging sastra, indik daging-daging pamargi agama, Ida sampun pascal pisan. Ketua PADI Kota Denpasar, I Nyoman Kenak, pinaka Ketua Tim Diksa Pariksa, kasarengin antuk Ketua Dharma Upapati PADI Kota Denpasar, Ida Resi Bujangga Lokanatha nlatarang, diksa pariksa kamargiang nganutin ring keputusan PADI Provinsi Bali, mawinan prasida taler ngamolihang tunjangan kesehatan sane maprakanti sareng PADI Bali miwah RSUP Sanglah. Diksa pariksa taler katujuang sajeroning nyelehin kawagedan calon diksita ring pamargin diksa pariksa Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih. Dane nyantenang kawikanan kapradnyanan Ida Sang Diksita ring puja-puja, panglukatan wiadin panguruhan agama, napi malih Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih pinaka doktor filsafat Hindu. Mawinan anggannyane banget nyokong mangda pamargin karya padiksan ring Buda Wage Menail, purnamaning kedasa, tanggal 20 Maret warsa 2019 prasida digelis kamargiang. Dipahami. Dan juga kalau besok beliau melinggih, besoknya ngelinggih weda karena mupulang lingga itu kan udah otomatis ngelinggih siwa, mupulang siwa, yaitu ing isana dang tat purusa bang bang dewa, semua itu siwa itu ngeranjing atau masuk di dalam diri beliau sendiri, dan itu kemampuan beliau sudah luar biasa. Saya lihat tadi bahkan sangat memuaskan, walaupun tidak sempurna. Itu kalau kesempurnaan nanti dimiliki oleh Tuhan, tapi beliau jadi memaparkan dengan kayaknya nggak ada beban, berarti beliau sudah seorang praktisi dan mempraktekkan tahapan siksa dari Nabi itu sudah berjalan sesuai dengan harapan. Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih nlatarang, rumasa bagia riantukan pamargin upacara diksa pariksa sampun prasida margi antar, yadiastun makeh pitaken-pitaken saking angga tim. Malarapan antuk padiksan puniki kaptiang prasida ngicen ayah-ayahan majeng umat, napi malih ring kawentenan kalih mangkin kantun wenten yadnya sane kamargiang antuk jor-joran olih krama. Dengan tanggal 20 ini, saya berdua sama Ida Istri jagi didiksa menjadi sulinggih, berguna untuk umat, dan bisa menyebarkan benih-benih kebaikan dan benih-benih untuk melayani umat, untuk mempertahankan ajegnya Bali dan Hindu yang ada di Bali ini. Pangrajeg karya Resi Yadnya Padiksan Ida Adi Diksita Wangbang Pinatih Griya Agung Wangbang Pinatih Denpasar, Putu Eka Metawan nlatarang, yening karya Resi Yadnya sampun kamargiang manut kekuat wiadin daging sastra agama, sane karinin maporgala Adi Diksa Jero Mangku Ngurah Gede Made Subagia, miwah Jero Mangku Istri Desak Made Dewi Arwati, sane kamargiang daweg tanggal 4 Juli warsa 2018. Dudonan karya Resi Yadnya Padiksan sampun kamargiang ngawit rahina Wraspati Wage wuku Sungsang, tanggal 20 Desember warsa 2018, kantos Redite Prangbakat tanggal 24 Maret warsa 2019. Supiatna, Bali TV.